Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke jo neli aventhe si kebonaiji, lasi nanglitum ta nanglangdun iknon. Neli first pen boil kori-etlo la. Angthin ta asapso one chomade, ekta tukra vet hedi. Lasi neli la kosonsi kebonaiji ma nanglitum ta kejut an nanglangdun iktha. Neli recipe le nangpaklang pu ke kali, athe mane neli ketun kedang ke thekthe. Emethang jo mesen aphansi neli kechetun chot titi. Neli la-an set recipe pu jat ke thekvetre. Lasi langmudak sita nanglitum ta kejut an nanglangdun iktha. Lapen don atum nanglitum ta neli channel along akimi lang, subscribe ik-elang pulote subscribe ivek tha. Lapen video abang ta aning dok pulote like, comment lapen share ta pi ikvek tha de. Neli ke la aventhe ke aning dok de, bonsitame nelitum hem atum abang ke sop atum ta aning dok si ong. Lasi van titi. Lasi non abang ke boil kori-etsi kangthan loklo jo, neli pangsam-etsi aru kangthan thulo. Ete akeso keso kangthan ke de iri sopik titi. Neli la boil ta pura pamen o an hedi. Mane itum abang ke lason pura boil si kecho aning ta hang tahai mati di. Lasi neli pura pamen pame ka ke boil sitame. Don atum neli video kabonai skip kori redetlo. Athe mane pini ke alomso apor hedi chingki sinang pulo. Pura whole video si neli upload koridetpo. Neli lason editing kori matsi korirelo. Lasi nanglitum ta kejut an nanglangdun ikvek tha de, friends atum kanghon pen. Nanglitum adhek atum abang ke la-an set mane ok kangthan a video si paklangdet paklangdet pupo boring det tahai. Sitame alomso apor hedi chingki sinang pulo. Lasi apor nangchipilo. Lasi nanglitum ta apor chipi pen nanglangpi iktha. Anke non abang ke neli jo jangthu, piyaj, tharmit, ingti pi-etlo, tejpata joksi lapu bhaji koridetlo. Langtha don atum, a color che change hoihoi lo de. Non abang ke neli harsun hanso a piece tok-etlo jo, ladak lang keso dungsi ladak ok longjokpo. Anke non abang ke color ta che change hoilo jo. Mendappo, lasi neli piyaj lapen birik jokthulo. First pen ke piyaj lahai pidundedetlo hedi. La kemen apor husi pasek hoihoi pu pu-etlo. Neli pura dry fry si tun mati di. Jo color langmepiklo. Anke jo non abang ta alomso padochet pen hedi. Neli red chilli ta pithulo. Hala green chilli abang ke hedi, la ke hem abirik, la abang ke neli angnim aphansi pilo. Anke jo non red chilli pi pen a color langmepiklo di friends atum. Ri rilo. Anke malom aso aphi chelanglo jo, kemenlo. Tangte neli ta video ladaksi ington-ik kokpo, dome thakme, bye bye.